Ako ng coach ni Kim sa 2021 kanina na hindi siya naghampatay nagkaog sa gold. Ano ang imo na naratsagan sa Cebu? Good morning sa tanan. Ako ang coach ni Kim Alcanza sa ang nagdaog sa 3,000 meter run. Ang ako naman sa ganun is syempre super happy as a coach kay grabe ang amon nga preparation and for the 2 years nga ano namon nga pang sa amon nga event no first time nga na gold ang 3,000. So na-amaze ko kay when naman namon na preparan kay mga 800 and 1,500 lang pero ang 3,000 gid ang iya nga na gold subong. First gold namon for sa Silay sa regular games. So super happy gid ko nga nakatag misang good news sa amon nga city. Okay, so natubay ka naging ang coach dito ni Kim. Actually, hindi man gid mga guys nag-start ko sa 2023. Okay na eh. Pero in terms of coaching, bago lang gid ko man. Oo. Okay, okay. So, kanina, ginapulbaan ikaw. Siyempre, super ma'am. Kaya ang amon nga time diyo nang di na sila mayo ka-warm up, kaya dali-dali ng tanan. So, grabing cool ba? Ako, ba si main journey? So, sa ka-warm up. Pero, na-amaze ko kay Kim, kay ginatag, yagit ang best niya. Despite nga kulang preparation gamay, subong adlaw, nakita naman namon ang result. So, happy gid ka tama. Oo. Si Kim, ano siya sa training? Mas ka, ano man siya, tuwing good man siya. Actually, si Kim, isa na sa mga best kong athletes when it comes to discipline. Kaya basta tagambalan mo na nga ma-workout na siya ginaiya, hindi na sa magreklamo. Pag mo workout, ilis na yun. Kadto sa tunga, kag mag-warm up. Then, kung magatag-workout, wala reklamo, ubra ko, nagit ang ginapaubra sa iya. Oo. Ano mga kabutlayan ni Kim na nakita? Kay Kim, last year nakapalaro man kayo mamuha mo man nga event 3,000 meters wag expect na madala to sa kaya ang problema lang siya is since ang amon balag na practicean sa sila hindi siya standard may times nagaka-injure siya so amo na ako nga nabudlayan namon para sa iya kag ginakapalaka ko is basi mag flare up bala ang past injury niya kay 3,000 meter mo kag endurance event daan so ang ako nga gaka-anxious ko basi bala middle sa hampang magtukar ang previous injury niya Anong injury yan? nang sa iya nga hawak malang mamodo ang muscle malang na niya pero sometimes ka flare up na sa mo pero so habig subong wala siya nagtukar kaya diretso Diretso kaya. gani so diretso lagi ka na maintain niya gid ang pace niya kaya na break yung iyang personal record last time ang iyang record is 11 subong mas nabuo siya sa qualifying which is 10:59. Pagka-time ko siya is around 10:40 something. Ano na yan? Ang qualifying, amo na sa ang time niya kailangan i-reach sa athlete para nga makasaka siya sa palaro. 10:59. 10 minutes 59 seconds. Ang ginaiya mga 10 minutes 40 something. Ano yan? Na-reach siya gina kag mas pag yun. Oo. So, mensahe mga Mr. kay Kim sa tanan nga mga athletes nga under sa age. Ang mensahe ko lang sa tanan is just trust in God una. Trust in yourself. Salig ka mo sa training nga ginatag sa inyo. Salig ka mo sa preparasyon nga ginobran ninyo. Kag believe nga makaya sa inyo kagalingon. Kay if you've done everything, God will do the rest na.